une mauvaise shérif personne ou Perséphone sympa, ou pas mais... Que des traînes. Et je crois qu'il vous a parlé, le monsieur. Pardon, j'ai pas entendu, Jarod. Je te demandais, c'est possible, t'arrives toi à lui aligner plus de 15 mois avant qu'il se barre au shérif ou pas? Non, non, et puis quand il Ouais. me parle, c'est par grognement et onomatopée, donc Ouais, bon. on est d'accord. J'ai hein. abandonné de faire la conversation, oui. Ouais, c'est vrai qu'on a vraiment l'impression de parler à un animal sauvage hyperactif. Quoi. On est bien d'accord. Ouais, tout le monde est d'accord, je crois. Hein. Ah, le plus dommage, c'est qu'il y a l'odeur qui va avec. Quoi. En plus, mais bon, il tire son énergie en croquant des queues. Non, mais vous pouvez venir. Quoi Shérif Oui. C'est quoi cette histoire? De quoi? Comment ça vous... Allez, débrouillez-vous, shérif. Vous avez votre énergie, enfin vous prenez votre énergie en croquant des queues. Vos gueules. C'est quoi cette histoire sombre, shérif? Y'a rien du tout, c'est n'importe quoi. Je me suis fait agresser Oh par... merde. Je me suis fait agresser Salut, Bibouille. terre. Salut. Ouais. Voilà. Et j'ai dû me C'est défendre. qui sur le serveur, Bibouille? Voilà. Croquant sa queue. Du coup, vous avez croqué la queue de la panthère. Bah, du coup, pour, je lui ai donné un Moi, coup je de suis poing d'accord et parce j'ai que je croqué pense la que queue je pour fais que ça rouge, m'aille. J'adore, il est obligé de se justifier. Et Pas tout. sortir de son. Et on Ça me parle d'une régale. queue d'animal, pas Oui. de la queue entre les Quel genre jambes. de queue parle-t-on? Oui, bah C'est obligé d'expliquer à tout le monde de quoi il y a de quoi. Ça va. Aïe, aïe. ça, il est. Juste. Ça va. Regardez son visage, hein, je pense que ça en dit long. Hein. Bien, les gens viennent de le voir, il est en calboute. J'ai vu le Regardez, médecin, il c'est bon. essayait d'avoir une prestance, là, il croise les bras. alors Ça qu'il a la moitié. voilà. T'es en train de Ouais, dire c'est qu'une vrai, artiste c'est vrai que peintre là, aux soigner, c'est Perd ça? toute crédibilité. Ouais. Elle a utilisé mon sang pour dessiner sur son dessin. Elle raconte votre vie à tout le monde, C'est techniquement. bien qu'il fallait l'appeler paracétamol. Ouais. Super. Non, mais c'est pour vous aussi qui tient à vous. Hein. Ouais, ça, C'était sur j'en sais Last pas. Country, c'est-à-dire. J'ai beaucoup de Oh, chance j'étais avec ça, Monsieur Lucky. Très bien. Voilà, shérif. Mais non, ça va. Shérif, consultez un minimum. Vous avez un médecin qui se propose. Ce serait bête de mourir d'une infection. Ah oui, il veut pas qu'on le soigne de ses blessures. Ouais, Ah, mais on m'a ça déjà mis dit de l'alcool doc. sur le Ah, il dos est parce que j'en têtu. trouvais Fierté pas. mal placée, On quand m'a même. mis un bandage, ça va, ça va. Ouais. Bandage et de l'alcool. Je lui ai dit, vous aurez Ouais, des. il imitait bien. Comme ça, que ça fait mal les trucs, ça Merci. fait. Si ça monte à votre cœur, shérif, vous êtes mort. Hein. Je lui ai dit, vous aurez des belles cicatrices à montrer. Vous pourrez dire que vous avez battu 2 panthères à main nue, là. Waouh. Et avec Dans les dents. l'omoplate gauche. Dès que je lui disais que j'ai abattu. C'est pas Omoplate, devant, c'est doc, derrière. c'est- ouais. Dès que je lui disais que j'ai abattu un ours, il m'a dit, moi j'en ai abattu 2 à main Ah non, le nue, visage, machin. c'est fort long. Toujours, Il toujours renchérit plus. tout le temps, hein. Toujours plus. Ah, du coup, c'est vous qui avez abattu la panthère, du coup, il en a abattu. Ah, quand j'ai deux. l'omoplate, Ah bah là. c'est pas la droite. Du coup, il a mordu la queue. À la base, il avait juste mis une droite dans le truc, mais Il a terrassé en le mordant. à la fin, bah, c'est grâce à lui, là. Ah oui, le gars là, Ça, oui. c'est pire qu'un enfant, hein. Il est obligé. Celui qui parle comme ça, avec une voix très naturelle, là, c'est ça? C'est lui que tu parles. Oui, Daddy. Je peux écouter. Ah bah, je peux vous assurer que pourtant il est bien planté. Hein. Qu'est-ce qu'il dit? Vous voyez pas les 4 griffures et dans un sens et dans l'autre. Allez, montez sur mon dos. Ouais, mais après, il est parti dans la flotte, ça, Encore ça a plus nettoyé. jeu, et avec les croix et les ronds, là. Ah, Lucky! Ah oui. Ah oui, parce que je le vois pas vraiment. Ouais, c'est vrai que s'il a une voix, c'est grave. Il a une voix surtout rauque, quoi. On avait commencé à se faire tard. Ah, bah, Moi, ça. je me déteste hein, de me coucher si tard. Bon, moi, après demain, je sais que la patronne, elle se réveille tard, donc j'ai pas grand chose à faire. Mais... Il a dit que vous aviez des muscles costauds, shérif. Oh, hein. monsieur Duc, si Hmm. vous n'avez rien à faire demain soir, aussi. j'ai du travail pour vous. Bah, à part passer au gouvernement. Oui, mais est-ce que c'est vendre des petits pots c'est vos travaux. J'aurais besoin que vous m'accompagniez Ah, quelque part. D'accord. Ah oui, oui. mais à quelle heure? Bah, si vous êtes disponible vers 21h30. Ça devrait. Faut juste qu'ils me retiennent pas au gouvernement, mais je vous tiendrai au courant. Oui, sinon, c'est pas grave. Ouais, je te J'ai jure. dit que je passais à 20h, mais je pense qu'ils vont juste me dire Écoute-moi bien. que je suis transféré Bien sûr. à Blackwater. Bien sûr. Jamais tu monteras à Joe. Ok. Pourquoi?
Bon, 21h30. En tout cas, je vous tiens au courant avant, vous inquiétez pas. Je me paye pas de votre tête, Ouais, chef. ça marche. Je vous paierai. D'accord, Vous pouvez me grouiller c'est dessus, gentil. je me paye pas de votre tête. Hein. On verra de toute façon. Dans Bah, pas- ce soir, il faudra que je Vous prenne la dites route pour montage, Rhodes, tout de même. Ouais. Bah oui. Bah, il y a un hôtel ici, monsieur Malone. Ah oui, pour ce soir. Bah, là, je reste ici, Voilà, c'est ça, c'est ça. Faut pas. D'accord. il va falloir que je rentre à Rhodes Ah ouais. pour le spectacle. Ah, ça arrose le spectacle ce soir? Oui. Vas-y, moi ça me tombe sur la gueule. Mais je- vous avez quel j'en veux rôle pas. dans ce spectacle? Bien, je chante. Après, si ça me tombe sur la gueule, c'est autre chose. Ah, vous êtes engagé maintenant? Oh, Ah oui, j'ai été engagé Voilà, on est d'accord. Bah, il y a 2 jours. Ah, ça- d'accord. Si ça me J'ai tombe sur la chanté gueule, à je le Tumbleweed, ferai. Par contre, de hier soir. moi-même, je vais pas. Ah bah j'aimerais bien, ouais. Faudrait que je revienne voir la faire troupe des- pour vous voir chanter. Ouais. vous pouvez nous Après. chanter une petite mélodie là comme ça? Oula. S'il vous plaît. Ah, À cette heure-ci, il va falloir bien que je m'échauffe la voix. je pense que c'est difficile. Allez, s'il vous plaît. Je veux entendre. Je suis si curieuse. Alors, attendez. Là, je suis en observation d'artiste là. Moi, quelques instants que je me remette quand même. Que je me concentre. J'hésite à faire du tam-tam sur mes genoux ou un truc pour vous accompagner parce que là, il y a que moi qui fais rien là. Un petit numéro de claquette. Un petit truc. Attendez que je me positionne bien comme il faut aussi. Il y aura un piano encore, je dis pas. Mais... Vous J'espère que savez ça jouer gênera du pas les piano? gens aux alentours. Oh, si vous chantez pas trop Ah oui, fort, vous me ça- l'avez dit, oui. Vous me l'aviez dit à Rhodes, c'est vrai. Alors, est-ce que vous êtes prêts? Oui. Y a pas de problème, vas-y. Wise men say only fools rush in, but I can't help falling in love with you. Shall I stay? Would it be a sin if I can't help falling in love with you? Like a river flows slowly to the sea, darling, so it goes. Some things are meant to be. Take my hand, take my whole life too. For I can't help falling in love with you. Wow. Bravo! Ouais, je m'attendais pas à Bravo. ça. Ah En oui, plus, c'est à cappella assez- comme ça, c'est pas facile. C'est assez J'adore. contradictoire, j'ai une voix beaucoup plus grave lorsque je chante. Ouais, c'est frappant. C'est vrai. J'aime beaucoup la chanson en plus. Bon choix, elle est magnifique. Alors que moi, quand je chante, j'ai une voix de souris. On S'il devrait vous faire plaît, un monsieur duo. Duke, vous pouvez Non, mais c'est chanter pas un vrai. truc aussi. Hmm. Allez, un petit peu. Ah non, mais moi, je chante pas. Non, Je vous chanterai jouez demain très- quand je vous accompagnerai. Vous verrez. vous jouez déjà très bien du piano. Ah, c'est vrai que je me débrouille pas mal au piano. Ouais. C'est ma mère qui m'a appris. J'ai jamais entendu. Ah bon? Ah bah, quand on sera au salon. Ah, vous passez pas assez au salon alors. Ouais, c'est vrai que je joue souvent au salon. Ouais, Et c'est par contre, qu'en général, quand elle arrive au saloon, 5 secondes après, il y a Monsieur Lucky qui arrive et qui dit Perséphone. c'est vrai. C'est vrai que c'est presque une coïncidence. À chaque fois que vous mettez à jouer au piano, il est pas loin. Ben, voilà. Ah oui, Mm. attendez. Non, je vais remets. Et vous voyez plus rien. Oh, c'est parfait, merci. Et puis, hop là. De toute façon, j'ai fini. Monsieur tombe bien, parce que- Malone. Commence à me faire froid.
Oui, ça se voit à vos tétons, oui. Hé, Oui, Je sais pas. c'est question Ouais. d'anatomie, vous en faites pas. c'est quoi cette histoire de monsieur tétons là? C'est purement scientifique. Eh bah ta science tu la gardes. Ah bah du coup, bah vous avez pas de poche, donc je vous tends le dessin. Attendez. Je vais me rhabiller tout de même. Hop là. Merci, il va falloir que tu te calmes. Attendez, j'arrive tout de suite. Et voilà, je vais t'appeler Percy. Ouais, raccourcir. Persil, comme Oui. condiment là, le Oui, persil. oui, c'est ça, oui. Mais Ah, si tu pouvais t'abstenir, non, ça m'arrangerait. Ouais. Je t'appelle Persil. comment alors? Comment Est-ce je que j'ai peux oublié quelque diminuer chose? rapidement? Ah oui, un pantalon Oui. peut-être. effectivement. Ouais, C'est un peu frisqué au Allez. niveau des. Bon, Les genoux. Bah, Voilà. je sais pas moi. Ouais. Bon. Persil, c'est moche. Pépé. C'est moins légendaire, quoi. Appelle-moi Pipou. Pépé, ouais. pépé. Ah là là. Ouais, appelle-moi comme ça. Roserpine. Proserpine, qu'est-ce que c'est moche. Ah, il Je est sais parfait pas, le croquis. moi. Merci beaucoup. Bah oui, bah, avec plaisir, monsieur Malone, comme ça je m'entraîne à mieux dessiner l'anatomie humaine. Attendez.